Eto onitto ei heyegan. Gorom pele rod bajile poran soppoda gamer bijol bijol ada ada oye. Jar gorer bile ekkore thanda pocche, tididik gorer jaro hada utto. Pet purer dok dogar, osuk oye dok dogar, girgirer, iben olode ama heyeganor nature. Dhamme, dhammanupassi hoide Bhogoban Buddho ibenore, ei nature-anore sene se bile upekka gurinei thana, onittogan dorson gorana. Ja hok, ai bhante holo ecche, hakkon dhormo hoda hobar. Mui do ele dhormo hoda hudu mui puriyo pelung, dhormo hoda, dhormo hoda. Helettun dhori mistiri ham gotton, amar slab-o ham. Sokka dile hi pattor sobone degong mui, horoli degong, rod degong, hi labour-un degong, bakko jajande degong, edokke mo monan ekku. Hono jonor oi na hijeni singiri ghor tulile okto okto. Gom poleyo monane hoda oi. ADFM-ot slab dalai dibatte Purantol bolli agonge mui. Milli hono ekkan karone ekka deri oye, helettun dhori 10 jon professional labour-e hamot aro arambo oyon, volunteers dan. Ami ikkunu aro mui bekkune balukko. Ja hok, ai dhormo hoda do hiyo, tumi do ecche poribarot bekkun suge mongole thebatte ecche je bhante dagire siyong dan, sroddha sitti, juronot je age dan gorila, Buddho murti, osto poriskar, ajabati, ei sei. Ei sroddhani tomar umorbo tigi thok, age jedokke elo, ikko jedokke age, umorbo future-ot aro tigi thok, aro barok. Tomar moddhe ekkan sroddha jokkettun dhuri mui porichoy oyong tomar loi, ei jinissan ekkan dekko je jibonor moddhe do hoto kichu ups and down eje, hintu Buddho dhormor songhor proti sroddhagan tomar je no home. Onek manuj agonde, somoyor loge loge mon bodoli jai, onek manuchor home ar bare. Ekka bile sugot pocchon, aladinot pocchon, onek manuchor sokke sroddha bare. Aro hudukko manuj agonde aladinot pocchon, ekka bile jom jom oyon doi, udo uri aro mot hanani bare, hanji hana bare, sada udo gorana bare, tino mok loyegoi, ini sugor del loi, ini bare, uju uju goda. Pabo hamani bare, dhormo guri pelan doi onek manye. Dhon dolodot, amod puttit, ei dhoronor oishorjo bej pelegoi, manuchore onek somoy monan thik rage no paron, mot hanagan bare, beranagan bare, mot heye hara oye, deng baji sanda guriye somajjegun baron, nitto go go ubu jubu naj gan, ei dhoronor hijik gajak sringkhola jinissan hoi jai. Aro onek manuj agonde, hono somoy bile down ecche, poribarot ekka tole tole ekka bile del oi jeyegoi progress. Monan eto anodor obo sokke dhormo hormo buji pelan doi, onek manuj edokkeyo dega jai. Hintu onek manuj edokkeyo dega jai, sugot poleyo Buddhore ekka ekka ups and down, down elegoyo je Buddho dhormo songhore tara iri de no paron kormo, kormo phollore. Tomar moddhe se jinis ekkan dekko, life-ot hoto kichu poribar ekka ups ejok, down ejok, del ok, ting tinge ok, sob somoi bhante dagi loi ajon madon, dan dokkine gorana, hiyongot, ei dhoronor hono ekkan je poran hulu tomar sombhob, tomar possibility jottoman age, tomar moddhe je ekkan ekkan juronot age, sob somoi nei, no hulur, no parim, ei jinissan hom dega jai, jottoman tomar sombhob age, Buddho dhormo songho sidu sob somoi ekkan hulo mon ar hulo at, ei dhoronor ekkan dega jai. Sei sroddhaganore mui ektal appreciate gorong. Dhormo hoda ole ecche bana uju surung gurinei hombe, posaba ondo tomar bare guri thandoi. Jibonot ektal progress obatte ham goro, ham goro, ham goro. Se loge loge binoy adorsoni thedo. Tenga poije hamo, buddhi suddhire baro, bekkan. Ei songsaran eto jamela, eto horbo onei oi age Bhogoban. Ei songsarot babor pudune oi tigi thebatte ole, babor jiyone oi tigi thebatte ole, ado salu o poribo, muiyo salu o poribo, dimago salu o poribo. Hana hana mon salu bile, ei attani no sole, seyo hosto. Bana bana bile attani sole, dimak dimak pado, seyo hosto, toktor toktor han do ekku manuj udotte. Senotte jinghani dekka mu tuli, poran tuli, sok meline bajibatte ole adediyo habilo poribo, Dimago salu o puribo, ekkore bile hame hojjai, hoda battai salu, edokke gurinei. Seotte posabagun tumi jara baredi thagogoi, dhon dolot hamo, tenga poije hamo, hintu niti adorsogan sob somoi hedo. Pension jemboi, se poredi te bile duniya songsar bongim ekka bile Thailand bile Burma beremboi de, seni atte ma experience nei manye honde se jinissen. Pension jade jade diabetes bare, manuchoror pressure bare, Bhogobane dok stroke bari jai oi, possibilities bari jai oi. Duniyar osuk bare, adugun sulon dogon elo gutte jinjini ei sei nanagan. Tension mocche, rokkune ham no dedon. 60 bojoro poredi do sin hudu. Sorkaccheyo iri dede olode ham no paribo ne, te slow oye ta heyegan. Hoi, ekka iye gurinei tok aram gurinei ei dhoronor ekka. Jatte jara onek manuj jibonot ei pension gele te ham gurim ekka bongim ei dhoronor guri than songsar ekka beremboi. Atte bhulo ham. Senotte ei boyossot thakke ja guribar mone hoi, 60 bojoro bidire, Thailand ja, Burma ja, Suedegon sotto sagoi, America ekka sagoi ja, Thai ekka sagoi ja. Ghor giritti unnoti guribar olode ei bidire yo somoy edokke gurinei. Senotte jibonot ektal progress o, dhormo honmani sob somoi monot rageba. Borjonore seba gorana, ma bappoi ajon madon gorana, goji moji guri tha puribo aro. Numatte ei bappore tenga lager, tenga dilo, poije lager, poije dilo. Ma bappunor banana seni loi mon poran no bore. Se boyojot tarattun pobore ekka dagedi pebar mone hoi. Jibottun ekko phone call pebar mone hoi. Ma hinjan agot, suga honyan nei. Darugune pureye na no puroi, hedokke hotto parapang age. Ei call loi ei hodani bap ma poranot ektal santi ani de, buro boyojot. Senotte bap mare bana tenga dena, poije dena noi. Gonji monji guri thana, alulo dululo guri thana. Gonji monji ole bujone, hodai battai, ajone majone. Bap ma uno dagedi bojinei ton hudoyo bol dena, bhattanayo bol dena, golpoyo solpoyo dena. Sokke te jibonor ghor giritti tide mide hobor patte posabayo. He ugo ugo guri tele hobor no pan, pire dire udisso no pan, ghoror suk dugo udisso no pan, ma babor bedona hoda, jala hoda, jontrona hoda hobor no pan. Senotte Bhogoban Buddho gonji monji guri thebatte hoyede. Christian-une Bible made made tong thai gotton, Christian obatte convince gorodon. Hindu-une hole Hanuman Chalisa porodon, railway porodon, duniyar hudu hudu porodon Hanuman Chalisa. Buddhist-une oi, amiyo Buddho bondona, achar achoron, niti adorso, Panchashil, ei jinissani hobor pedong. Bap ma borjonore sob somoi seba porayon ekka, sob somoi nomrota ekka, bhikkhu sromonor proti dan dokkine gorana, guru thaguror proti, borjon proti, ei humbleness-an tha poribo jibonot santi pebatte ole. Onek somoyot bana oi je jendoi, bana uju surung hodagan holeyo no. Onek somoyot ibe bile mo bap, ibe bile mo ma, ibe bile mo sor ba sori, ibe bile mo guru thagur ba bap ma boyojo somottur, hodokkani ham, hodokkani hoda agede. Amoner right ona poreyo je olor guri ekka thei paide, haron boyossan seni sei, jibe loi tui hoda hor, jibe loi tui dealing goror, jibe loi tui sal solon goror, haron siber boyossan seni sei, te ekko bhikkhu, te ekko guru thagur, sibe bile mo baba ba mama. Onek somoyot nije ajar right oleyo bek hodani thang thang gurinei hoi no pare. Hodo somoy nije ekka khema gurinei thei pai. Sekkete buro buri bap ma blessing manye pei jando jibonor moddhe horo tide mide ei jinisse hor pana. Te bahu saccanca sippanca vinayo ca susikkhito. Onek songsaro bisoy, dhormo bisoy, kormo, kormo pholo bisoy, gyano bisoy hor pana. Sippanca mane habi lona bini. Tenga poije hamebatte, ghor giritti unjol obatte, sangadik lube dabe tenga hamana. Sippanca ham sigena. Tenga poije hamebatte, ghor giritti, ma bap seba guribatte. Hintu se tenga poijegun, bhog sompottiyo, bhog gor, ma bap seba gor, ghor giritti, bap ma, mobe poyo, gome gurinei ha. Se loge loge guru thagur seba gora pore, dhormotte dan dhormo gora pore. Ei buro turo ekko manuj bilin atkar bile naga nakki hosto dagede doye meye jinissan ekko manuchoror je lage, ei senne guri santi jinghani ei jebo udi. Te tumi healthy poribar, gom poribar, ma, babe, puo, jiye bekkun gabur toma goranot. Senotte tomar je toman ekkan biddi gome ham gurinei guri suge santiye hei jei paro para, sei loge loge sob somoi mui hi gorongor, mor emon ekkan hamor darai hono poran bolai duk no pedak, hosto no pedak, ei jinissen sob somoi thana. Mor emon ekkan hamor darai manjor dukko durdoja no edo. Borong jiddur parong mo hodar darai, mo hamor darai, mo horojor darai, jiddur parong sittur ekko manuj oleyo ekka mongol edo, suk edo, ei dhoronor kamona edo thana. Senotte jinghaniyan sokke de. Oti serious guri thele sokkeyo noi jinghaniyan se. Omohodo sob somoi serious gurinei, poran hulo gurinei bajana, nije discipline ona, jodatto gurinei, nije jodi niti adorsho jinissan thele, jidu jede sat mu ojol guri hoda hoi paribagoi, nak ojol guri hoda hoi paribagoi de tumi. Sil, adorsho, bhodrota jinissan jodi thele, jidu jede sat pot potte mu je hono ekkan hoda hole, eto aram Bhogoban, eto aram, haron confidence jinissan agede u. Dine ride mot hei ai bile, pen hoi jai jong bile hocche hocche tai age mude bile onek manuj agonde ei dhoronor gurinei. Bhodro somajot jeinei je sil palo, mot na heyo, gagiti bojong oi, ei dhoronor hoi paribo ne? No paribo, te muk tuli hoda hoi no paribo. Thik seniye. Sil paliye manuj, dhormo paliye manuj, iyo jinghani do monan dangor tarar. Pobitrota sang sange jinissan sob somoi ragana. Hoda hodeyo jut, beradeyo jut, seradeyo jut, aram sang sange. Penjurottun free onde bo, penjuro mukto bihongo onde. Bangla di ikko dialogue agede. Penjuro bidire thele pekko do nitto banni, se bidire guri gome doganiyo lari no pare, ekka ekka hulut palat guri arai thana. Penjurobottun jokke nahi nigili paribo pekko, sara agachan dol gurinei berei seri pare, free. Ei thik senne manuj. Dhormo pale manuj mon poran sang sangi gurinei jogon sob somoi ham guriba, confident jinissan iyoal poroal suk oi de sigun. Deng paji guriye manuj, bojong ham guriye manuj, pulu palaba guriye manuj, sob somoi munijo hoda hoi no pare, ijjotot pori pai no ole, mije hodat pori pai, tui ei hoda hoisu, bojong hamot gora poriba. Sil jinissan, adorsho jinissan, dhormo jinissan jokke thebo, jidu je sang sangi eto aram, ei munissoror jos obo, kirti obo, hoda hode jut obo. 10:30 bajelli, lamba guri iyeniyo no hobo, goromo pocche, siyong oye je jebogoi. Tumi je aro ittun janar poredi gorot jeba, sob somoi ma bappoi, buro buri, bor jon doi, gome mongole theba. Bondonagun sigiba, Ponchosilun hobor peba, sutro hikka ekko binoy adorsho hobor peba. Christian mejoguni, poguni, sigon sigon pogune Bible pori pori Christian obe ni, Christian obe ni gotton, ei dhoronor gurinei. Hindu pujarigune bile duniyar RSS-o manuchchune tenne gujji di goda songsar bongodon, Hanuman Chalisa porodon duniyar manye gune. Ami jodi Buddhist-une oi, being a Buddhist, you should feel proud. Buddhist onai je ami bhaggoban, ei jinissan feel gora poribo amattun. Senotte niti, adorsho, ei sei jinissani hobor peba jiddur pare. Poran bola mongolotte ham gorana, poranan sang sang guri dena, tekkatte guri mui iben hobor pange. Senotte sokkene suk obo, santi obo. Aro ekkan hujir hoda. Bororasora adamot mui, Bororasora adamot 45 poribar manuj, tumi do hobor peba, sindi okto okto hoito jeyo paro. Iyen suattun hon. 45 poribarottun 40 poribar Christian oyonde, bana pach poribar Buddhist baji elak, luk luk purona. Gele barot mui sidu dhormo torot jeyo. Habor sugoro bak guri dongoi. Belle ajar batti awana program gocche, hoyekko bagi baji elakke sigun do. Ami jeinei je 45 poribar, poribarottun 40 poribar do Christian elak, tara pach poribar guri Buddhist. Sei manucchuno bek bakko ecchon, mane ek di poribar royon de, jigun noi ejon. Sere bagi 40-42 poribar bekkun ecchon. Mui hoyonge Bororasora adammi dukke manuj hono jon. Tumi jodi aro Changmar do ekkan tradition agede, je onyo dhormo lolegoi Buddho dhormot firi ebatte ole soromon obo pore morottunottun. Se dhoronor ekkan sokke te monan pucche diye Changmauno. Soromon oyegoi, habor bodollegoi, mane solok bodollegoi te ebarot, picche Buddhist olo aro ebarot. Se dhoronor ekkan amar tradition monot soli eje. Ei honge sanye jodi hono jon, sanye iyettun aro soromon oballi thele, Oboidanath contact gorile obo, tenga sidiye no goribe, boje sidiye no goribe, siyongo sidiye no goribe, hissu sidiye no goribe. Ek lal bojene gurine tomare ami sromon bani dibo. Ei sen hune oi munisoro monot huji. Ei dagot 13 jon eccho, 13 poribarottun. Te bile hamo manuj do, jumeye manuj, je ham tai gorot dukke manuj. Aro bile Biju hure hure ebak, jokke jokke piriyon sokke bile ebak bagi agonde sigun. Piri gurinei guri sromon bani dilung, jigunore ami 13 jon ecchon tara. Se bara ettun dijon oyon Joyraj babu dagi. 15 jon bhikkhuye, sromone, volunteer-e mile aro labour-o ham solette ama, bekkune ami ikkunu 48 jon manuj ama hiyongot gum jede idu. Ei dhoron ekko poribar ham soler, ei sei gurinei sromone ar bhikkhuye class soler. Senotte gele barot mui jigun jigun ekka monobole parong, ei dhoronor manuj obostan ije ije phone gocchon. Holona tui bile hi paribi, mui piri sromon bani dongor. Especially monan huji ona dorkar aro Christian Changmaun je Buddho dhormot piri etton doi. Aro ebak tara ready oi agon. Edokke gurinei hamot piri ole edokke gurinei. Te mui hongotte, "Hei, tumi hi paro? Hi, sol ek bag paro na der bag paro na 20 keji paro, 25 keji paro?" Edokke gurinei guri hoyekko dayogore mui phone gocchong, edokke gurinei. Te ma hoda do hono jone nayo, nayo, honoyo ho, hoito hoi no paron do senne noi, jekka sroddha age hudukko manuj. Just confidence nei se ekkan phone gora jai jare iye gurinei. Jara ekka hono rokom guri iye guri paron je ai. Iye dokke gurinei. Senotte te se dhoronor ekkan pobitro hamo sole, edokke ham, hiyongo ham, mondiro ham, jidu jidu sole, sob somoi support guriba. Manye Christian-une, Christian-un aro onyo dhormo manuchun hingiri ama dhormot anibong, se side-tai gorodon. Musulmanye dagiyo sadonde onyo dhormo manuchun hingiri Musulman banebong. Ikkunu Hindu-uno jakkon. Tarayo sadonde RSS tarSS duniya pujari hoito onyo dhormo manuchun hingiri Hindu banebong. Ama Changma-unor era ogunor chetona. Hei, mui omuk bhantere seba goronge, somuk bhantere no manong, mui bana omuk hiyongot jembe, pholona hiyongan deyo no paronge mui. Ei dhoronor gurinei. Narrow minded, limited knowledge, narrow knowledge, bare hoito. Jatte manye tara dhormo manuchun hingiri baribak, onyo dhormottun hingiri boribak, se sidi gorodon. Ama jatto aro je loi di hoi. Sigunore anibatte aro ekkunu ram dam hoto kichu ham gora pore hoto kichu. Jahok, sedokke ham jidu jidu goron, ba punyo ham, hiyongo ham, dhormo ham, Buddho sasono ham, jidu jidu goron, sob somoi poran hulo gurinei tumi support guriba. Ini olode ihohal porohal suk santitte jebode. Bekkunor mongol ok, suk ok, ei kamonagan gurinei guri Buddho Dhormo Songhore bondona guri, bhante dagire bondona gurinei ihohal porohal bekkun suge thakko, ei kamonagan guri mo hodagan ibot dujei dilung.